wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lil muttaqin, wala udwana illa 'alal zalimin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, syahadata 'abdin mu'tarifin bi rububiyyatihi, wa asyhadu anna sayyidana wa maulana Muhammadan abduhu wa rasuluh alladzi la nabiyya ba'dah. Salawatullahi wa salamuhu alaihi wa ala ahli baitihi wa man sara ala nahjihi wa ihtada bihadihi ila yaumiddin. Amma ba'du, rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbi yassir wa la tu'assir, rabbi tammim bi khair. Yang dimuliakan Tuan Pengurusi Masjid Baitur Rahman, yang dimuliakan Tuan Imam Masjid Baitur Rahman, yang dimuliakan seluruh ahli jawatan kuasa Masjid Baitur Rahman, hadirin hadirat, tuan-tuan, puan-puan, muslimin muslimat yang dikasihi Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, besar kesyukuran kita kehadrat Allah Subhanahu wa taala yang Allah Subhanahu wa taala telah mengurniakan kepada kita berbagai macam nikmat, yang jika sekiranya untuk mengira nikmat-nikmat tersebut kita jadikan air lautan di permukaan bumi ini sebagai dawat, pokok-pokok kayu kita jadikan sebagai pen bagi menulis nikmat-nikmat tersebut, niscaya belum lagi 1/10 kita tulis nikmat-nikmat itu, habis sudah pokok kayu, kering sudah lautan. Banyak sungguh nikmat yang telah Allah Ta'ala kurniakan kepada kita. Betapa Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan kudrat dan iradahnya telah memberikan petunjuk kepada kita, meringankan hati kita, meringankan langkah kaki kita bagi kita menuju ke sebuah perhimpunan yang kita mana berhimpun di sini untuk berqiyamul lail, berqiyam Ramadan, yang disebut oleh baginda Nabi, man qama ramadhana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min zambi, diampuni dosanya yang telah lepas. Kita berhimpun untuk mengadakan sembahyang Isya berjamaah. Selepas sembahyang Isya berjamaah kita ada sembahyang tarawih dan ada sembahyang witir di sebuah tempat yang disebut oleh baginda Nabi tempat yang termulia di muka bumi, di sebuah majelis yang disebut oleh baginda Nabi majelis yang diliputi, disekitari oleh para malaikat. Diturunkan di majelis tersebut rahmat dan kasih sayang Allah, diturunkan ketenangan daripada Allah, dan disebut-sebut oleh Allah Subhanahu wa taala di hadapan para malaikat. Nikmat daripada Allah Subhanahu wa taala. Betapa Allah Subhanahu wa taala telah menjadikan kita sebagai orang-orang yang beriman. Dalam sebuah perumpamaan, salafun salih mereka mengumpamakan antara iman dengan amal saleh. Amal kebajikan itu seperti iman laksana nombor 1, amal saleh laksana nombor 0. Maksudnya apa? Maksudnya apabila ada seseorang beramal ibadah, dia yang menyantuni yatim piatu, dia membina masjid, membina pondok, membina sekolah, menyantuni orang-orang kurang upaya, maka itu semua itu bernilai 0. Semakin banyak dia berbuat kebajikan, semakin banyak nombor 0 dia punya. Tapi apa yang terjadi apabila dia tidak beriman? Maka kosongnya semakin banyak. 0, 0, 0, sekalipun 1000 jumlah kosongnya, tetap saja nilainya berapa, tuan-tuan, puan-puan? Kosongnya 1000 butir, berapa nilainya? Markahnya berapa? Tetap 0. Tapi apa yang terjadi jika dengan iman? Maka apabila ada iman di dalam diri seseorang, maka dia sudah bermarkah 1. Ketika dia menyantuni yatim piatu, tambah 0 jadi 10. Membina masjid, tambah 0 jadi 100. Dan begitulah seterusnya. Semakin banyak dia berbuat kebajikan, semakin banyak nombor 0 tambah di dalam dirinya. Maknanya semakin banyak
nilai dia, semakin tinggi martabat dia di sisi Allah Subhanahu wa taala. Inilah yang disebut oleh baginda Nabi, al-imanu yazidu wa yanqus. Iman itu boleh bertambah dengan sebab kita mengerjakan kebajikan-kebajikan. Betapa Allah Subhanahu wa taala jadikan kita sebagai umatnya Rasulullah, umat baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang umat ini telah dikurniakan berbagai macam keistimewaan oleh Allah. Ada keistimewaan tempat, ada keistimewaan masa. Betapa amal ibadah umat ini dilipat ganda oleh Allah, 1 dibalas 10. Bahkan pada beberapa masa tertentu, beberapa tempat tertentu dilipat gandakan hingga tidak terkira. Sebagai contoh, ketika kita masuk ke pasar, kita disunahkan membaca doa La ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Ganjarannya apa? Pahalanya apa? Maka kata baginda Nabi, sesiapa yang membaca doa tersebut, La ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumit wa huwa ala kulli syai'in qadir, baca doa itu 1 kali ketika kita masuk pasar, maka pahalanya kata baginda Nabi 1.000.000 kebajikan. 1 dibaca, balasannya 1.000.000 kebajikan. 1 dibalas 1.000.000. Ketika mana kita sembahyang di Masjidil Haram, 1 rakaat di Masjidil Haram itu sama dengan 100.000 rakaat di masjid-masjid yang lain. 1 rakaat di Masjidil Nabawi sama dengan 1.000 rakaat di masjid-masjid yang lain. Ini tempat. Macam mana dengan masa? Dengan masa pula Allah Subhanahu wa taala jadikan dalam perpusingan tahun 12 bulan ada 1 bulan yang disebut dengan bulan Ramadan. Bulan yang sekarang kita sudah berada di malam yang kedua. Bulan Ramadan yang kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, bu'dan liman adraka Ramadan wa lam yughfarlah. Celaka sungguh orang yang jumpa dengan bulan Ramadan tapi dia lepas Ramadan tidak diampuni oleh Allah. Celaka. Apa pasal? Kata Nabi, di malam bulan Ramadan, di bulan-bulan Ramadan kita boleh berbuat amal kebajikan sebanyak-banyaknya. Kenapa? Sebab pintu surga dibuka lebar-lebar, pintu neraka ditutup, dikunci rapat-rapat, setan-setan dibelenggu. Amal kebajikan pun kalau di bulan lain 1 dibalas 10, di bulan Ramadan 1 dibalas macam mana? Apabila kita berbuat amalan wajib, kata baginda Nabi, itu sama dengan kita berbuat 70 kali amalan wajib di bulan yang lain. Kita sembahyang Isya berjamaah 4 rakaat di malam bulan Ramadan, itu sama dengan sembahyang Isya 70 kali daripada sembahyang Isya di bulan-bulan yang lain. Kita beramal, misalnya bersedekah sunnah, katakan saja kita bersedekah 100 ringgit di malam bulan Ramadan, di hari bulan Ramadan, itu bersamaan nilainya dengan 70.000 ringgit di bulan-bulan yang lain. Dan bahkan nanti di malam bulan Ramadan ada 1 malam yang disebut dengan malam Lailatul Qadar, malam Qadar, yang bila kita beribadah di malam tersebut pahalanya sama dengan kita beribadah 1000 bulan. 1 rakaat kita sembahyang di malam Lailatul Qadar itu bersamaan dengan kita sembahyang 83 tahun 4 bulan. Sehingga banyak orang-orang yang beribadah di malam bulan Ramadan lebih daripada bulan-bulan yang lain, berinfak di bulan-bulan Ramadan lebih daripada bulan-bulan yang lain, sebab banyaknya ganjaran yang Allah Ta'ala disediakan di bulan Ramadan. Sehingga patut kalau Nabi katakan, celaka orang yang menjumpai Ramadan tapi tidak diampuni oleh Allah. Betapa umatnya Nabi di samping mendapatkan keistimewaan daripada Allah, juga mendapatkan banyak keringanan daripada Allah. Kalau umat zaman dahulu, umat zaman sebelum zaman Nabi kita, ada keguguran najis di sini, ada jatuh najis. Katakan saja misalnya ada cicak melintas di atas ini, jatuh dia, najis dia ke sini. Apa yang perlu dilakukan? Maka syariat umat-umat terdahulu, tempat jatuhnya najis itu dikerat. Kita macam mana? Kita cukup dengan dibasuh sampai bersih saja, tak payah dikerat. Jadi banyak keistimewaan, banyak keringanan daripada Allah. Dan
Meskipun umur umat baginda Nabi, a'maru ummati ma baina sittina sana ila sab'ina sana, umur umatku ada 60 sehingga 70 tahun kata baginda Nabi. Pendek umur umat baginda Nabi Muhammad. Nabi kita 63 tahun, baginda Abu Bakar 63 tahun, baginda Umar 63 tahun, baginda Ali 63 tahun, baginda Utsman saja yang lebih sedikit 82 tahun. Dan ramai daripada umat baginda Nabi yang umurnya tidak sampai 100 tahun. Ada yang sampai 100 tahun tapi sedikit. Tidak sampai 100 tahun. Akan tetapi pahala mereka yang umurnya pendek-pendek ini mengalahkan umat-umat yang terdahulu. Umat-umat yang terdahulu ada yang umurnya 1000 tahun, ada yang 500 tahun, ada yang 600 tahun. Kalah masih jauh ketinggalan daripada umat baginda Nabi Muhammad yang awalnya kecil-kecil, umurnya pendek-pendek tapi punya pahala banyak. Sehingga dalam sebuah perumpamaan hadis Nabi umpamakan, inna masala ummati wa umamin qablahum kamasalil ujara. Seperti perumpamaan para pekerja. Ceritanya begini, ada seorang bos punya 3 orang pekerja. Seorang bos punya 3 orang pekerja. Pekerja A bekerja daripada pukul 8 sehingga pukul 1, 5 jam dia bekerja, dapat gaji RM50. Pekerja B dari pukul 1 sehingga pukul 4, 3 jam dia bekerja, dapat gaji RM30. Pekerja C daripada pukul 4 sehingga pukul 6, 2 jam dia bekerja, dapat gaji RM80. Ringkas cerita, pekerja E dan pekerja B ini komplain. Mereka komplain dengan bos, kami ini bekerja banyak tapi bos bagi kami gaji kok sedikit sih. Kami kerja banyak. Itu tip pekerja C kerja tak banyak tapi dapat gaji banyak. Apa masalah bos? Komplain. Jadi kata bos begini, kamu pekerja E kontraknya macam mana? Saya gaji kamu RM40, kamu bekerja 4 jam. Betul. Apakah saya pernah ingkar janji? Tak pernah. Maka saya tidak zalim dengan kamu, sebab saya sesuai dengan kontrak. Pekerja B, kamu bekerja 3 jam, saya gaji RM30. Apakah saya pernah tangguhkan gaji kamu? Tak pernah. Tak pernah. Bos senantiasa gaji saya tepat waktu, tepat masa. Saya tak zalim dengan kamu. Sementara dengan pekerja C, saya punya perjanjian dengan dia, saya gaji dia RM80 untuk kerja 2 jam. Itu perjanjian saya dengan dia. Kalau saya kurang bagi daripada itu saya zalim dengan dia. Itulah yang dijanjikan oleh Allah Subhanahu wa taala pada malam Isra dan Mi'raj kepada Nabi kita, ketika Nabi kita menerima perintah salat 50 masa, 50 waktu. Tapi Nabi minta keringanan sampai dijadikan Allah taala 5 waktu sahaja. Yang mana Allah taala berfirman, wal hasanatu bi asyri amsalha, dan 5 waktu ini bersamaan dengan 50 waktu. 1 waktu sama dengan 10. Itu yang dijanjikan oleh Allah. Innallaha la yukhliful mi'ad. Sesungguhnya Allah tidak menyalahi janji. Nah, begitu banyak nikmat Allah Subhanahu wa taala kepada kita. Kita jujur, apabila kita pernah berbuat baik kepada orang lain, mempunyai jasa baik kepada orang lain, apa sih yang kita harapkan daripada orang tersebut? Paling tidak kita nak orang tersebut kalau tak boleh membalas jasa pun menghargailah, berterima kasihlah, begitu. Berterima kasih. Maka Allah Subhanahu wa taala pun juga menghendaki maklum balas daripada kita terhadap nikmat yang Dia kurniakan. Allah taala dalam sebuah hadis Nabi disebutkan, innallaha yuhibbu ayyara asra ni'amihi ala abdih. Sesungguhnya Allah taala suka bahwasanya Dia tengok nikmat-nikmat yang Dia kurniakan kepada hambanya itu berkesan. Suka tengok kesan. Apa kesannya? Maka yang Allah taala minta kepada kita 2 perkara. Perkara yang pertama disebutkan dalam firman-Nya, la in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lasyadid. Jika kamu bersyukur, maka aku akan tambah nikmatku. Jika kamu ingkar, maka azabku sangat pedih. Logik ayat ini macam mana? Logiknya begini, nikmat yang Allah Subhanahu wa taala kurniakan kepada kita boleh membawa kita kepada syurganya Allah, boleh pula menghirit kita ke nerakanya Allah. Macam mana cerita? Contoh, orang kaya. Ada orang kaya di sini. Ramai orang kaya. Orang kaya contohnya, dia dapatkan hartanya daripada harta yang halal. Kemudian dia belanjakan kepada jalan yang halal.
dia belanjakan kepada tujuan-tujuan kebajikan, dia bina pondok, dia bina masjid, dia santuni yatim piatu, orang-orang kurang upaya, dia buat duitnya ini untuk kebajikan, maka orang kaya yang seperti ini akan masuk surga. Bahkan sebelum para ulama masuk surga, sebelum para syuhada masuk surga, sebelum para penuntut ilmu masuk surga, mereka sudah duduk dalam surga, mendahului para ulama, mendahului para syuhada, mendahului para penuntut ilmu. Tetapi sebaliknya, orang kaya yang dengan kekayaannya itu dia manfaatkan untuk benda-benda yang haram, dia yang kaki dadah, dia yang kaki Arab, dia yang kaki perempuan, kaki judi dan lain sebagainya, maka orang yang mempunyai kekayaan seperti ini akan diheret ke dalam neraka oleh kekayaannya. Orang yang berilmu, yang dengan ilmunya dia itu mengamalkan ilmunya, kemudian dia berdakwah, orang mengikuti fatwa-fatwa dia senantiasa menegakkan amar ma'ruf nahi munkar, orang alim seperti ini akan masuk surga dengan berkat ilmunya. Tetapi apabila ada orang alim dengan ilmunya dia menyesatkan umat, yang halal dikatakan haram, yang haram dia buat-buat jadi halal, amar ma'ruf nahi munkar tidak ditegakkan, orang alim yang seperti ini, sabda baginda Nabi, mu'azzabun qabla ubadil wasan, akan diseksa sebelum penyembah berhala. Nikmat boleh membawa kepada surga, nikmat boleh membawa kepada neraka. Nikmat akan membawa kepada surga apabila disyukuri, nikmat akan membawa kepada neraka apabila dia tidak disyukuri. Maka maklum balas yang pertama yang dikehendaki oleh Allah, kita mensyukuri nikmat. Maklum balas yang kedua apa? Dalam sebuah ayat Allah Ta'ala sebutkan, wa'bud rabbaka hatta ya'tiyakal yakin, dan sembahlah Allah sehingga kematian mendatangimu. Maksudnya apa? Dan khidmatlah kepada Allah sehingga kematian mendatangimu, dan kamu khidmat Allah, kamu service Allah, kamu layani Allah, kamu ibadah, berbakti kepada Allah sehingga datangnya kematian. Jangan sampai ketika kamu sudah beriman, kamu kemudian tidak beribadah kepada Allah, tidak khidmat kepada Allah sepanjang hidup kamu. Dalam keadaan apapun kamu, kata Allah Subhanahu wa ta'ala, dalam keadaan apapun kamu, tetap kamu ibadah kepada Allah, tetap kamu khidmat dengan Allah, tetap kamu melayani Allah, tetap kamu bakti dengan Allah. Tak kira masa dia miskin kah, masa kita kaya kah, tak kira, bila-bila masa saja tetap khidmat dengan Allah, tetap ibadah kepada Allah, tetap bakti dengan Allah dalam keadaan apapun jua. Jangan macam sudah kita ni, jangan jadi macam Sa'labah. Sudah tahu cerita Sa'labah? Jadi Sa'labah ni sahabat Nabi, orangnya tekun beribadah. Bila sembahyang duduk di saf yang pertama, tepat di belakang imam, tak pernah masbuk, tak pernah masbuk. Jadi, tapi yang peliknya Sa'labah ini punya satu aib lah, kalau boleh dikatakan aib. Aibnya macam mana? Aibnya Sa'labah ini, apabila imam salam, dia terus balik ke rumah. Tak pernah nampak dia baca wirid macam kita baca wirid, tak pernah. Akhirnya jadi pergunjingan orang ramai. Bahkan Nabi pun sampai bertanya kepada Sa'labah sendiri untuk memastikan kabar tersebut. Nabi tahu, tapi Nabi tak nak, artinya ada sangkaja, ada timbul sangka jahat di kalangan umat. Maka Nabi tanya langsung, soal langsung itu Sa'labah, apa pasal? Kenapa Sa'labah ini balik ke rumah selepas salamnya imam? Jadi Sa'labah pun cerita, wahai Rasul, Rasul kan tahu saya ni orang miskin. Tahu, kata Rasul, saya tahu kamu tuh orang miskin. Nah Rasul, saya ni sebenarnya malu nak cerita, tapi apa boleh buat, karena Rasul tanya maka saya kena jujur. Jadi kata Sa'labah, sebenarnya saya nih punya kain saya nih, ini kain satu-satunya wahai baginda Nabi. Apabila saya bawa kain ini ke masjid, bersembahyang bersama Nabi, sholat bersama Nabi, maka itu bermakna istri saya yang di rumah, maaf, dia telanjang, tidak ada sehelai kain pun. Jadi itu sebabnya apabila Nabi salam, saya terus balik rumah supaya istri saya pun boleh juga sembahyang. Oh begitu, kata baginda Nabi. Nah Rasul, karena Rasul sudah bertanya, maka saya pun memohon kepada Rasul agar Rasul mendoakan kami supaya kami ini diberikan keberkahan oleh Allah. Kata Rasul, kalau kamu sabar itu lebih baik, kata Rasul.
Tak, wahai baginda Nabi, kan senang, kan sedap kalau seandainya kita boleh hidup dalam keadaan selesa tetap beribadah kepada Allah. Sabar lebih baik, kata Nabi. Kata sahabat, doakan saja wahai Rasul. Hanya Nabi pun tak sampai hati tengok Sa'labah memohon kepada Nabi. Nabi pun doakan keberkahan kepada Sa'labah, dan Sa'labah pun dibagi kambing jantan dan betina. Dan doa Nabi dikabulkan oleh Allah. Kambing jantan betinanya Sa'labah tadi beranak jantan betina pula, beranak lagi jantan betina pula, sampai akhirnya kambing Sa'labah ini banyak memenuhi kota Madinah ketika itu. Kan ukuran kekayaan orang zaman dahulu tuh kambing, banyaknya unta, banyaknya istri, dan lain sebagainya. Tuh standar piawaian kekayaan zaman dulu. Kalau kita sekarang kan banyaknya rumah, punya simpanan bank di mana, kemudian berapa butir punya kereta, kan begitu. Nah, itu kita kalau zaman dahulu kan begitu. Standar kekayaan biasa. Jadi banyak dia punya kambing, tak cukup dah kota Madinah tuh menampung kambing-kambing dia, pindah dia ke gunung. Tambah banyak kambingnya, tambah banyak, sehingga yang dulunya Sa'labah duduk di saf pertama di belakang imam, sekarang duduk di saf yang paling akhir, paling ujung. Banyak lagi kambingnya. Akhirnya dulunya Sa'labah itu istiqamah sembahyang 5 waktu, sekarang nak sembahyang 5 waktu payah dah. Nak Jumat pun payah dia datang. Sekali sebulan saja dia datang sembahyang Jumat. Kaya sungguh. Hanya dia jadi super sibuk mengurus kambing-kambing dia. Ketika mana dia sudah sangat kaya, turun perintah zakat. Kata Nabi, Sa'labah kaya, Sa'labah wajib zakat. Nabi hantar seorang sahabat untuk meminta zakat daripada Sa'labah. Sa'labah pun cakap, apa kamu nih? Kamu nih saya payah-payah berusaha, bekerja, bersusah payah mencari harta, beternak kambing. Saya punya banyak kambing, datang-datang kamu nih minta daripada saya. Apa kamu nih? Dia tolak. Dia perlekeh itu sahabat baginda Nabi. Padahal perintah Nabi untuk menarik zakat daripada Sa'labah. Zakat yang wajib saja dia kedukut lebih daripada 13 setan. Kedukut sungguh.